Well, is an cún mé ó gúchais sráidbhaile cuitínta tugtar. Sráidbhaile cuitínta? Cuitínta. Ó, sin an taimta is sráidbhaile? Se. Okay, ítach, simmer. Agus cárólam tú do chud Ghaelge? Well, bhí mar hanathair sa teachlíonn. Bhí ferm agam agus ba leis an teach, agus an sin fós meathair isteach sa teach. Agus bhí muidne sa teach, agus bhí Gailgeige. Agus is dóla mé mo chuid Ghaelge. Bhí an táirt gur dí adóán leir sa Yeah, bhí. Leir sa Ghaelge leatsa agus leis le do chud dearchaí agus difracha? Yeah, ní ra mór an sim ag me drifúr nómadra hára sa Ghaelge. A chaine sé go mór liomsa agus lear mé an Ghaelge. Cínta. Agus dói gur an nasc sin ad leis a Ghaelge rís dí adó agus gur rún se rudí chuit. Se búnse, gus seanachil agus foclaí agus. Agus cóhar dí adó a chuid Ghaelge an sin? Well, bhí sé ag ó gúchais bhí Ghaelge in Eanach Dhúin. Bás Eanach Dhúin? Bás Eanach Dhúin é. Dí adó fresin? Ok, ítach, simú. Agus a ramór nagaí is just a glán, ramór an dearchaí? Bhí carúr an, so drifúr amháin agus bertra thar. Agus bhí tú rá ná ramór an símeid do chud dearchaí agus difrachaí sa Ghaelge. Ach an ghearna tú iarraidh de riamh Ghaelge leir slóp? Ó, nó níarna. No, níarna, Agus céad faoi do chuid tuismethóirí? No, ní ra Ghaelge acu. Ní ra? No, ach haga chun cígara nó duine éigen a bheoh má bháthar ag labhairt Ghaelgeir feadh cúpla seachtain se le tháinig sin. Agus rudí mar sin bhí beag an Ghaelge aici as baile clár na Gaillimhe ise ach ní dólam gur an scoil an Gaelach bhí acu. So ba as baile clár na Gaillimhe do bháthar agus carbas da ahar? Eanach Dhúin. Eanach Dhúin da ahar? Se. Agus níor leabhar siad Ghaelge le chéile? No, níor leabhar. No. Just sin a chuí bhí se? Sin an chuí bhí se. A gceapan tú ag an am gur ceap siad gur cinál bochtanas nuair a hín sa baint leis a Ghaelge? Well, nílas agam faoi bochtanas ach sort náire nó, Well, Beidir bochtanas, well, an drama leabhar an Ghaelge níl mór an acu. So, ach inis tá gachtain ag iarraidh Ghaelge leabhart. Tá ahrú ar a scéal. Tá. Ach bhí meon sin go mór náitichaí nach ra? Bhí. Go leor daoine mar sin riúla? Ítach, níos tú rom faoi chial na scoile agus cén chuir ar chatú an scoile ar haine an scoile? Haine an scoileam. Bhráilm bheith dal a scoil chum ar scoil an Eanach Dhúin. Scoil an Gaelach a bhí annig an tám am sin. Agus, haine sé leam. So, scoil lán Ghaelge bhí an? So, ar bhúnsead gachrod? Gachrod trí Ghaelge. Agus cén na hábhar a bhí agaí? Well, na gná ábhar ó món scoil. Béir le Ghaelge's geography agus star. Is sa món scoil? Sa món scoil, Agus nuair a bhí tú sa món scoilú hain leis na gasaí eile ar leabhar sib sa Ghaelge? No, níor leabhar. Níor leabhar? No, níor leabhar. Béidir ar leabhar na gasaí sin Ghaelge Somália? No, Béidir chuid acu ó rinne háne nó mucras bheith Ghaelge acu Somália. Ach, nílas agam ar leabhar siad san Ghaelge Somália Béidir. Mar bugas áireann Béidir tuismithóir amháin acu. So, is na háitichaí luair tú an sin mucras agus bhí na háne ar cheantar cinál níos láidre ó híomh na Ghaelge a bhíon tab sin? Béidir mar cheap mé gur fós ban as áireann is teach amháin agus nílas agam ar ban as Conamara é teach eile. So bhí chun Ghaelge san na títhe sin. Ach sin na méid. Stoig gur chun sin cúna chomh Ghaelge leabhart sin teach mai gur fós den níos? Cinnte. Agus ceachú an na múnsaí is sa monscoil? Bhí na múnseoirí go maith, agus Ghaelge acu, Ar bheas an Cainteoirí? Bas an Cainteoirí an ordmháiste bhí sé tras na móthar an scoil. Ban eile sin múnseoir eile as bán mór I baile clár na Gaillimhe agus an ban eile
benny faril be as Gaillimhe as bór na trá. Agus táin na Gaeilge. Yeah, bhí. Agus sin sa meánscoil haine an meánscoil leat? Yeah, Hanny agus bhí sé sin lá goil a freis an meánscoil uire i Gaillimhe. Baile nu bhí cáin. Clór na trócra, you know. Agus cén bailach seach ag... Bhí bus. So, bheach an bus ag imach beidir lethar treis a seachtar maidin. Ar fá an bus, sús go dtí an ardaglis, bin an stop ardaglis i Gaillimhe. Agus an sin hiúlmuid go dtí ar scoiline. Clóthar na tobridge nó clóthar na trócra nó an tech nó péáitir an na scoláirí ag dal. Agus an sin timpplaigh go cúige clóga teach do bhaile rís ar an mus sin. Lá fada nach cha? Yeah, ba lá fada, yeah. Tuirseach in ní hí se lé. Yeah. Agus an sin jabanna le déanaan ar a tháinig do bhaile. Cínsa, ní ar stop a bile se ra? Yeah, no, níró. Agus cén cinál jabannaí a bhí le dinagaí tháinig sin? Well, féar a thuirt anna bethe agus bhí bó amháin agamsa a bheith ag blean an bó sin. Agus rudaí, you know, ag gleanna sús agus rudaí. Ar animad ar mó? No, níró. Níró anam nach agan ar na hanmhíthe. Tíadach le de díal agus... Yeah. Gan an attached na cha? Yeah, sé. Agus in níte tú gom faoin obair... A míocht tusa ag gobar ar an bherim? Bhí mé mar ba mé bhíse an duine behinne. So, bhí orm bheith a muí gobar le mear. Agus an duine mé dhí sin bheith ma drifór. So, ní hé gur á búthúil ag teacht gardam. So, bhí an beirt búthúil an beirt bóige. Bóige, agus a míocht sib ag gobar a mos na garantí le fér term se. A míocht sib in a cocí fér? Se, cocí fér, yeah. Ag sábháilt an éir, se. Bach muid ag sa casú agus an sin cocí fér agus is sin é thuirtiú ste. Agus é dhéanú seaí cocí mór. Agus bhíor se sin agé gan dhéanach se bheith sin rinn tára a bheith? Seaí an tára, yeah. Agus chuineoch sib, a gcuineoch sib an fér in áit chins agus gomach se coní agus term. Well, ní bheith sé term ach dhéanach ma ahar brat as málaí fuáil chéile agus an sin chuirigh sé ar bar an coca é. Agus tiite chun báisteach síos mhaith. So níor bháisteach an an chuir síos? Yeah, níreach sé isteach tríd an cocan sin. Meastú céirt a bhí sé dintas? Meastú céirt as bhí sé dinta an brat ar a cinál ar a cur, like wax? No, níró bar gná málaí a dheofá níl sam céir a bheith antú. No beidir gur cheannaí siad agus bheach siad sús ar an coca fér, coca mór. Se coca mór fér, se. Se. Agus bhíoh tusa gobar ar sin frisin? Yeah, bheith, yeah. A casú an fér súsaige. Se, yeah. Go leor le duine. Agus in dhéanach se bheith sin ribh na scoile nó taréis na scoile? Well, bheach an leihann sír an tára an béidin an tam sin ach taréis na scoile. Ní dhéanach tú é sin ribh na scoile, bheach mai imithe. Cínsa. Yeah. Agus so híomh na hanmhí a bhí agaí. Cén cinál anmhíthe a bhí chadí ar an... Bhí bóad, bhí go leor bó againn mar bhí mu ag díal baine. So bhí tá sam go raibh 6-10 againn uair amháin. 6-10? Se. Sin go leor? Se. So bhí fedim sach mór agaí? Well, ní rá sé mór ach sin an obair a bhí a déanamh againn. Agus an sin bhí chur methar Corce agus órne. Níor chuir sé crinacht. Bhí bítas againn. Bítas siúcra. Se. Agus bí san íomhrú a bhaintear sin. Mína saona cheappa.
bhí muid go minic fuair fleocha muich an sin, so sa gibhrú. A bhfuair sé deacair a chud a fás? No, ní rá sé deacair chuir bhí sort machine ag methar agus bheadh sé haring an capal é seo agus chuirigh sé an síos agus an sin nuair a dás sé písa bhí ort é a tanú amach má bheadh lína mór den síl sin agus bhí ort chuid acu a bhainte maithas anas gomach na cinenne bhí fáca láidir agus go básach siad. Ar nús didn't sin na carriedí freisin. Se. So bhí ort dul síos a gá glún sús agus síos an gort ag baintí seo. Sin go leor sin an túfa saibbre nach cha? Agus so híh lasúchan agus fud a méoch fertilizer a méoch lasúchan agaí a goidir se lasúchan? Bheith an lasúchan chur más solar choú an síl. Agus méoch fataí agaí? Bhíoh fataí agin freisin agus i piochan na fataí. A goidir se bhí sin le lámh nó leis? Corach le lámh, so bheith a ríist mála a bhí oscailte agus bheith sé timpeall ort agus na fataí istíhan agus tú ag siúlagus a chur síos fata. A dóigh tú chopla coscéim agus sin? Coscéim agus chur túair de tústa bhróga agus an coscéim eile cean eile, Go maith. Cén cinál, bhil an ghuiimh cin míonach fataí bhí an? Records. Records, ok. Go handú sé sin ceannas coibhilm. Agus nuair bhí muid ag baint na fataí an sin agus ag piochan na fataí bheadh spalpín ó chunamara agin ar feadh seachtain ó caiicéis. Ítach. Cén áit be an mar beidir letar mór? Letar mór, letar melan agus rasmog uamáin bhí lead ó rasmog. Ach ba dGaeilgeoirí a bhí agin, ní rá sean daoine agin. No, ní rá siad sean ach cheap muidne go raibh sean ach ba dGaeilgeoirí bhí agin. Nílas agam cén chuí bhí is ag methar ach rathú sé isteach dí an cathair agus sa faiche mór bheith an máthair agus an leadóg an spalpín an sin agus déanach siad an marga agus thugad ma ahar an airgid don máthair. Ar nús rudaí a ghéal nach? Ar nós rudaí a dhéal. Well, cís a bhí an. So bhíoh ahar agus máthair an spalpín in éanach ló? No, ceapam gur an máthair a bháin a bheith an. Agus thugad ma ahar a bháile an sin ar a mus agus an leadóg aige. Agus ní raibh focail amháin béir lecu. So rís bhí mo bháthair leis an Ghaelgeoir sin ach bhí se go deas agus bhí thorm agus me drifúir dul isteach í seomra bháin an sin agus an seomra eile thuirt don leadóg. Leadóg ní bhíoh míoch mrá a díobh mar spalpíní? No, ní rá. No, lads, Beidir ochlína déag díos nó. Bhí de ggéir an a gobar agus punta hir. Ar níos cinál post saoir bhí an? Bhil fós gibhrúis agus beidir na dhí sin go necha siad go sasanna gobar nó rud mar sin. Agus bhí tú rá gur Ghaelge leog go bhcha? Ghaelge leog, Agus ar leabhar sib sé Ghaelge? Leabhar. Agus ar riamhar in deachracht canúna? No, ní rá. Hic sib chéad go bra? Hic muid, Ar chuine sib a deangáil lo bríomh nó? No. Mas tú cáil siad inis ní bhecha sa? Níla sa, Bhil tá siad ní sinan am ise. Ítach sin tharbheith samú. Agus bhí tú caint an obaid an bhedim agus seo rins go na rudaí má bhín tú gur bertarb is féidir leat. Ok, so seo úrla sí an coineog agus rinne muid éim leis an coineog agus seo híad gá búlteoirí a bhí agin ó ma hanseachan is seo híad seo na búlteoirí
hon múla chur ar an písa imime agus I dhéanamh go jazz. Agus uaireantain sin beidir nuair amach party nó na stáisiún go hundúil bheadh an im chorach maith ar an bord agus bheadh sé sort fancy agus bheadh líróidín bega déanta de leis seo agus corractú seas san isce agus an sin an im atrú agus líróidín bega a dhéanamh. Wow. In isce fuair a bhí an. Ó, isce fuair, yeah. Anois nach gramóch an im leis an pís aimiid. Cínte. Agus bíoh tú hain a sinníana. Bhí mé an é sinna dhéanamh, agus mbeadh tú a bácáil freisin. Níarna mé mór an bácáil ach má bháthar. Bheadh apple tart déanta í gan nóméid nó meringue. Apple meringue se. Bhí cáil orthaí ar apple tarts agus meringue. Sin agus ón seanteach. Ón seanteach se. Sin hána sama. Agus méoch sé go le go sépel ar an dúnach an chlán mór vín in le go le go sépel. Ó bhí gá afrin agan sépel nu I clog agus cheapam lethir trí sé héideach. So rathach mise go dtí an nu clog a bheith bháthar is methar ag obair ag blán a bó nó rudaí atá le déan ó gach lá is cuma gur an dónach é. Agus an sin rathach an chuidéach ag lethir trí sé héineach agus bheith mise Somália ag fáil an duine agus fáil ré an duine agus rudí mar sin. Leabhar sé héineach san ihe? No, maidin, yeah. So sin gach dónach? Gach dónach. Agus a míoch lá sír agaí ar an dúnach ón obair? Well, ní bhíon I bhearm mar tá rudaí is caithfidh tú dhéanamh gach lá. Ní féidir at fiste hóige charíre. No. Ar cuiide agaí ar a bhearm? Ó, bhí cuiire. Se, bhí cuiire agus. Mór an cuiide agaí? No, ní ra mór an fiche, beidir. Sin rins. Agus cinna, so bhí bethi agaí agus bhí cuiide agaí, ra capla agaí? Bhí capal amháin agan. Cin dá bhíad? That down. Ra asal? Bhí asal nuair a bhí me dreithir na déagóir beidir go fór siad asal bhí asal acu ach ní cuimhin mór an faoin asal. Níor sagam céir de rinne siad leis. Níor sagam mar an smacht ar an asal acu. Beit go se ciceáil agus nuair a bhíocht de aithid mar hamplan ar chu sé seach ag a gCathair ag go margus fáil spalpíní agus an na seachar chur capal a bhíoh se? No, rathach sé ar an mos. Tógadh sé an ráthir go dtí clombú agus ag an crossmhóthar an sin stoppach an bus an sin. Stágadh sé an ráthir an sin agus rathach sé isteach agus an sin a maithar an bus a rís. Sin ionntach gur seirbhís bus an? Ó bhí an bus ó Bélaná I Condahuio. Sin an bus. Rathach sé síos bóthará cén agus. Sin bóthará cén. Ó sin bóthará cén? Se. Bór bra fada. Ok, summer. Ítach. Agus níra ag go sépel tá ceapan bhfuil tú bra óg lei seo ach ní cuimhin leat go ar na fid chun ar tíomh bháin agus na rá chun ar tíomh eile. Is tí sa sépel? No, níor hála sé sin is tí ach tuaimh mucht an sépel ag an gCathair bheadh na férin ar heasa ag caint. Raibh an affran agus a rís tar éis an affran. Bheadh siad de seas an sin caint. Cainteach sa córa. Cainte sa córa agus beidir nar chas siad ar a chéile ach úr sa seachtain agus taobh mucht an sépel. Sinné. Sinné go dtíach. Amíoch daoine ag
cuairtíocht ar a chéile, méocht daoine go leothach go teach. Beidir a casa ceol agus... Se, bhí uaireanta se agus gimmert clufií cártaí. Ó, se. Se. A méocht tusa sinní, a méocht tusa... Ó, no. Hóige, nó, ach de ahead agus do Se, yeah. Se. A méocht daoine ag teach go sí do hach? Uaireanta ach ní arddeach mar ceann na títhe a tháinig na daoine, you know, bhí títhe éagsúla an. Agus thagach cúpla daoine le chéile caint agus tugtar bothánaíocht ar fadó ceapam. Yeah. Se. Bothan sin teach. Yeah. Is fear do bothanín hain nach chuisleán chuirsan. Sin é. Yeah. Fantastic. A méoch daoine, a méoch céilís an rud... No. nó ceol... No, an taon tam amháin a bheith ceol nuair a tháinig na brídeogaí timpeall ar láistíofáin. Bheith ceol agus dása. A bine láistíofáin, a bine nús lán drólín. Lán drólín an lán céine. Agus nuair a dtéann tú na brídeogaí. Se. Céirtá gceist le sin. Daoine fásta agus iad gléasta sús. Agus bheith ceol, bheith an ceol acu ag teacht. Busca ceol go handúla bheith acu. Agus bheith siad a dása agus an sin bheith tú a géireáil amach, ok, sin inis, ceapam go sin mór áití cinnte go sin. Ach ní bheith is agad. A bheith muintir an teachaig dása freisin, nuair a haga siad isteach. Yeah. So ceap siad a seaach teach agus ní inseoch siad. No, bhí féasógar thu agus sean éadaí agus, you know. Anois a chuidtá ihe hána inis. Se, yeah. Yeah, yeah. Agus lúmar an sin faoin drólín. An drólín se. Drólín an freisin. Bhí an drólín an freisin agus buachailí óga dheofa siad an drólín an ihe raibh láil isteúfáin. Bhí sé deacar an drólín áil ach bheith sé sa buntop i títhe cintí. So mar ó teach cintí agat nó sean teach cintí is féidir leat an drólín áil an. So buntop a dúirt tú? An buntop se an... An díon, tá an díon a teachtaiste agus nuair a chreisin an díon an balla. Sin an buntop. Yeah. Well, sin ar thug muidir. A fiúháin i méirle. Agus a bhíoch an drólín tí sé gon teach? Yeah, bhíoch sé i bhálach istíhinn sin, mar nuair dhéanaan an drólín nead, tá sé ceircealach agus ní lánach Paul Berg an dul isteachan. Agus a bhfuil tá burt teachar? Yeah, bhí thu siad hart leis an drólín. So agus a chuir siad ar a busca acha? Bhí busca agus an dtuigeann tú an busca a dheofa tú le cáca milliis agus bhí píosa plastic an agus féidir leat a braniú isteachar an drólín. As chuirigh siad Paul an sin chun éar a ligint in steach an drólín. Agus chuoin beag rán béidir. Sin go hálainn. Agus a méocht tusa goil timpeall na a bhíoch se sin na bhíoch an drólín fáte ag do ráchaí a nach tú timpeall lob nuair? No, an berteachú. Just an berteachú? Yeah, agus rachar siad lú go leor beidir ag a deachar lágar maide. Ó, chud ide? Yeah. Okay, so a rihan lei? I rihan lei. Yeah. Oh, yeah. Fach sé go léir hart ag am lón. Okay. Agus bhíoch sé gléiste sús? No. Bhí sé gléiste cosúil mar bheith siad a dul affran, you know. Yeah. Okay. Oh, sin ionintach, sin hairlas me. Agus bhí tú, ceachú an nulaigh fadó, ceachú gach sib an nulaigh. A ra iasc agaí ihe nulaigh, méocht leis sin agaí? No, ní ra iasc agaí. No, bhí go handúil bhí gé againn lá nulaigh, seachas Turkey. Ceir tú ihe hána? An ran sem rud a beáin na ihe hána méoch? Ní ra mór an ach bhíoch cnóna againn agus úl agus bhí an úl ag ceangailte don síleáil le písa srein ag muid a géirí grime ar nó písa bhaint as. So chupla cluiches. Yeah, agus
An úl síí má sin isce. Ó, se. I gur placht bhainte sa Rudí siimplí. Se, bhfuil sin é rud a siimplí is fearr nach cha. Agus ó bhí tú ginse chum, a níte tú chum faoi chéad a bhíoh ar bunagaí ar lá le Mháire, ar chéad lá go Bhilteanna. Ó, ja. Se lá Bhilteanna. Well, se an ihe raibh sin churach amach scat Bhilteanna thug me deir. Agus churach tú amach ar an sa gáirdín os córantí. Agus sin hon siógaí, honas nach teogadh na siógaí agus go bhánach siad an baine óna bó agus rudí mar sin. Ja, sin ionta. Agus chéad tú hain a sin? Well, chonig mé mo bháthar a dhéanamh so chreid mé. Bhí leor cred an atá. Ó bhí, chreid tú gach rud a dúra leat. Ní ran Google an. No. Ja, sin ionta. Agus cen na bloghannaí a bhíoch agaí go bí tú rágur go mbeadh se beidh pucha bloghannaí a bheith? Hon an scach sin a dhéanamh? Well, bhí písa ón baine bó blá. Se, bleachtain, sin é, tá dearmagéint aga marna. Agus níor céir deile bhí an. Bláhanna bhí an, péród a bhí timpeall. Sin an rud a chur amach. Ó bia, níl sam an rán scageal im lá an tam sin, beidir go rá an tam sin na blian. Ja, ceapan go rá sé sin an freisin. Ja. So, cinál, a gurach se na bloghannaí lug le chéile? Le chéile le sreang nó ribín ó ein rud agus cuirtar amach iad. Amach tí móg an gháirdín a bad? Se, tú bh muid an tea. Tí bh muid an tea? Se. Agus a méich se a bheas nuair de bed? No, ní bheith, ja. Ó, go hálainn. Agus a méich rud de bed le Mháire a méich statú? Seach bhí agus altóir déanta, ja. Agus fós déanam altóir an seo. Ja, go hálainn. Ja. Agus a méich an altóir sin tíbh siit an tea? Tíbh siit an seo, ja, tíbh siit. Sin go hálainn. Ja, san hála nuair a thugad tú se an doras fech sin sin. Tá báird beg. Agus chonig tusa do bháma dhéana? Ja, chonig. Agus lean tusa do Agus, ja, leanam leis. A méoch cred mar sin ag de gCathair ar chuúla tú de gCathair a bhí leart sa nGaeilge leat bhfuil is rin fisróg nó rud be mar sin ag de gCathair. Ó ja, bhí na rudaí sin aige, ja. Agus bhí rudaí eile aige ar nós lá néamhmhártín, an ihe néamhmhártín chorach siad foiil an coileach timpeall an doras, tí bh muid an doras. Agus sin an éon lá déag de mí saon. Agus céir deile bhí acu. Mar duine bheith a muigh ag siúil agus bhí sé níoráis aige cá sé bheith fóidí mar agus achraigh sé a cóta. Sin é. Agus bais agat cá tú goile sin a bheith? Ja, bheith is sad, ja, bheith tú an teach do bháilíonn sin. Tháinig sé sin go dtí gCathair? No, níl sagam ach mar an cíal sin aige a cóta a achrú fach sé. Ceart go leor. Bhí golóir daoine a caint fan fóidí Mháire gan am sin? Ja, bhí, antá tá fóidí Mháire. Ja, you know. A ra fatis aíomh raibh na siógaí nó rud ar bith. Go méoch an scéalta cloisí agaí gur cinál fatis aíomh. Well, bhíoh fatí sortas tú dul a chola tar éis bheith géisteach lena rudaí seo ach sin a méid ar séimiich ina dhé sin. So I mar bhecinn tú éon sióg a hanad go Yeah. An gáchttas a seach le de ahead riamh a seach ag go marga ar an dúnach. Ní rom é marg ar an dónach ar an sachran. Ó an sachran? Ja, well, raibh an nólog nuair rachach sé iste a ceannach an Turkey le haid an nólog.
rahan isteach leis, mar bhí oran I de ómpar sús go dtí an bhí nílas agam cén cá a bhí agan, mar níor ó cá aginsa. So níor thomáin má ahar cá riamh. So nílas agam fuair sé liftó duine éigean isteach agus lift bháile agus bheith muideag ompar an Turkey marmh agus. Wow. Agus a méochar de ahad an Turkey, like an fuilhaintas a bhlídal, mar sin, like ágan a crocha. Ó se, yeah. Crocht tú an Turkey ar feadh beidir lá, agus an sin bhí ar in na cleití bhaint, wathó. Yeah, úfásach, job úfásach, cleití ngaháit. Yeah. Níor han an job sin na? No, níor hanna. Ach, déanach tú I muhí scibóla é beidir. Agus bhí sé deachar mar bhí an gaoi bheith sinneán ag teachtasteach timpeall an doras agus na cleití do chuileáid. So, bhí ar in na cleití bhaint agus an sin glanach mo bháthar amach na putógaí agus rudaí ar a bhís tíomh síte. Wow, yeah, sin ionintach. Ar a leid bhí sagaí gur géú bhí an, gur ceart bhí an. Oh, yeah, bhí, yeah. Chunairt orgánach nach ra. Yeah, yeah. Sin ionintach. Stói gur lá mar mísach a bhí an, chuite chuile seach an chathir. Se. Oh, yeah, but lá móra, yeah. Agus agus tú de chuúnaí in Anois. Yeah, 10 míle amach an cathir. Yeah, ceannach an Turkey bhí an nullag ag tosnú an sin, you know. Yeah. Yeah. Agus méoch cácan an nullag agaí. Yeah. Eanach má. Yeah, gná an nullag, yeah. Yeah, rinne mo bháthair cácan nullag agus yeah. Cácaí eile, cácaí milis eile, you know. Agus méoch a ra aine agaí beidir aondanas cónaí nuair de be. Bhí chathain aine lua. Bhí go dtína potín nuair de be, rin chainte. Ní ra aine agan ar aon duine a bhí ag methar cabhaíoch sé potí. Potí má. Potí má. Yeah, ar a glán, you know. Agus bhí sin agaí go nulaigh méoch agus. Bhíoch ní rá sé sa te. Bhí sé tuomh muoich an áite cén tí bhálach. Yeah. Well, ní ról má bháthair aon deach, so. Agus ní ról muidne, so. Ní a héin. Bhí sé ag freisin don na bethaí nó don na hún, nó a rugú an ún. Uaireanta bheith siad ag creathú leis an fócht. Agus thugad go tú an ún isteach sa te in aice leis an tine. Agus spúnóg nó leas spúnóg de fotín. Agus bheith leisar. Yeah, tháinig mé, rinne mé. Yeah. Agus an nólach sé sin go tuilteanach nó? No, well, yeah, dólach. Well, má chuann tú de bhéir isteach in a bhéil, you know, óla sé. Yeah. Agus bhím na caint daoine a cuairteocht ar a chéile. A méoch scéalta, a méoch daoine go le hachateach a gcínteocht scéalta cinál scéalta rá chéile. Yeah, bheith scéalta síóge agus mar sin. No, Will o' the Wisp. No, ní he Will o' the Wisp. Jack of the Lantern. Oh, Jack o' Lantern. Se. Agus cúirtá gceist lei sin? Well, dúirt na seandaoine go bhacaigh siad é agus ag dul trasna an pórtach agus an solas seo aige. Tháinig siad an solas seo. Níach sí aon duine a tháinig siad an solas agus ceap siad gur síog nó rud é gan bhí anna. Beidir gur cá a bhí cúpla míle. Ja, chula se sin simú agus dúirt duine go na Cainteoirí eile lom, duine siad rom faoin Jack o' Lantern sin cinál rud bhí ionintach. Agus ó híomh rapórtach garghaíb. Bhí pórtach, well tá an pórtach atá san bóthar á céan sin an Caroline sin an pórtach. Ní a pórta agan,
féin. Ní ra pruirteach go hain ach go méoch sib ar a burtach sin atá aici leis gur lein ba? Yeah, so cheannach ma ahar, bhí me sin ag bantam món, agus bhí sé sínte maithan sin san portach. Agus is ba féidir é a cheannacht, so trocha slát, nó carige slát, nó 10 slát, cén tóise bhí weit. Agus bhí ar an dolann sin agus é a hábháilt. So dumpaí tú é an céadáit chun é a trimú, agus an sin rinne tú grógíní. Agus beidir 5 fód món a chuir le chéile, 5 nó 7, beidir 7 ina heasa. Agus chuní de trimú, agus rathach an gaí tríd an sin, you know. Agus nuair a bhí sé tíram an sin, tá go bháile. Beidir únta gur á ort é a choirí málaí agus a thuirte mac go dtí an bóthar. nó go áit tíram gur féidir rudéigean. You know, a thuirte isteach an é a thuirte bháile. Ítach. Agus cén bailach a bhí sin an bhún a thuirt ón burtach sin a bháile? Well, is féidir é a thuirte bháile le capal agus an cart, nó an tarachóir agus an taringtóir in a dhí. Ó, se. So, bhíoch duine cín selle... Yeah, dúrach duine cósan é a bháile, nó is féidir le duine a áil, agus a íoch an é a thuirte bháile goit. Cínte. Agus a méoch sib se linn tí brachas i saoir a gach sib rinsúir tí chléig ar a burtach. Oh, yeah, cahach tú, yeah, a maidin go híthe. Oh, yeah. Agus a dúrach sib capad a líb, nó céirte gana sib le... Yeah, dúrach tú, well, rinne tú an té sa portach. Bhí sean kittal agat agus rinne tú an tin agus chuir tú an kittal ar an tin agus bhí an isce agat an sin. Agus chuirg tú an baine, bhíoh budéil baine nó rud éigean, agus budéil isce freisin, agus chuir tú sí sa portach é chun é a chunáil fúr. Oh, yeah. Yeah. Okay, yeah. Agus is just a model. It's just a model. Oh, yeah, yeah. Yeah, it's just a model. Se agus bhí arán agus fiol agus péród í moscaí agin. Ní ra ocras ar éireacha í bhí sib go. No, ní ra, yeah. A ra anamir bethagaí ar a burtach ar an áit a bhí bainte agus an áit nachmar bainte. Ra in anamig de Ghaelgeoir beidir nó be. Yeah, ní cuimhin lomar na hanamnach ag tá sagam go a léthe dáin. Yeah. Ceapan gur fáslach an áit tá bainte agus Eanach. Ó se an Eanach sé. Tá ceart agad. Yeah. Cuimhin gCathair sin. Agus rácheis dhearnach amart, ceacha tábhachtach is a bhfuil an planatanga a gceapa. A gceapan tú gúil se tábhachtach gon cinál pobl agus cinál curchan cín a gcuil. Yeah, tá sé an tábhachtach is tá an Ghaelge teachta reis ach tá sé deachar fós é a thuirteach go dtí na títhe don na teach don teaghlach ceapam. Tá sé na scoiline, ach nuair a héan na daltaí sin a bháile, níl an Ghaelge acu Somália. Agus sin é. Inis tá rang an na Ghaelge chur ar fáil ag na coiste pleanála teanga agus cabhróidh sé sin. Ach nílas agam, tágus agam gur timpeall na háite seo go bhfuil a lán daoine bhfuil Ghaelge acu, ach ní labhrann siad é. Agus fiúháma nuair a hen tú isteach siopa, agus má dhearann tú cé bhfuil tú, nó gur amachagad. Dheofa tú an Ghaelge reis, ach muna dhéanann tú an iarraidh sin, ní labhródh an duine sa siopa éon Ghaelge. So, cheappaí muid an céad céim a thógáil agus. Nílas agam beidir suhaintis nó rudí beag fadómhaí an fáin agan. Agus tá agam gur ina Gaillimhe le Gailge tá G ór nó rud éigean acu. Tá an pleanála teanga
an scéim sin, tá sé táhachtach. A níl sé a gobar sa Gaeltacht, agus sa mana bhfuil tú sa Gaeltacht, sa ceantar Gaeltacht, níl éon rud agat. Agus bhí méid breanúir léirscáil an Gaeltacht ar timpeall an seo, agus téann sé trí sráidhailte. Tá leachte sa Gaeltacht agus pí eile nach bhfuil. Idir seo agus bearna. Mar tá cnúc na cara agus bearna faoi an pleanáil le teanga céanna. Agus cástopan an Gaeltacht. Bhfuil is cástopan se bhfuil áit le I grach na carach. Tá ar an tíomh amháin den bóthar Chlaibán tá tú sa Gaeltacht agus an tíomh eile níl. Bóthar Chlaibán sin sé ach an sin téann sé ach ní lína díreach é. Téann sé tá sé cám dul isteach sama agus spéidir go raibh sean teoran an amháin. Nílas agam. Ma cheisí ar na chamart, cá bhecinn tú tachaí na Gaeilge beidir ó cheann tríocha bliain eile. Cá bhecinn tú ní nílas agam tá sé sin deachar. Beidir leis na líon na daltaí aníos atá déanann na scoil na trí Gaeilge agus meánscoil trí Gaeilge agus is féidir an ollscoil a dhéanamh trí Gaeilge. Beidir ach caithfeó aimsear a bheith trí Gaeilge sa le mbeidh feabhas ar an Gaeilge cheapam. An spórt, na cluifií, rudaí mar sin. Agus anú thugtíí gCathair agus radio rins cún na freisin le rins bliain. Thug siad, ach níl mór an bhfuil tá lán rudaí an Gaeilge. Tíosí Cathair, lán Gaeilge. Ach fós féin, ní duine breanúir.